Qaqqatoqaq. Sisimiuniit kujammut kangimukanneq 43 kilometerinik ungasissusilimmiippoq, 1460 meterillu missiliorlugit portussuseqarluni. Nunaqarfillu Itilleq tamaanngaanniit 30 kilometerit missiliorlugit kippasinnerusumiippoq. Sorsunnersuit aappaat qaangiussimalereersoq sorsunneq nillertoq pilermat Amerikkarmiut 1950-ikkut naalerneranni nunatsinni sisamanik raadareqarfiliorput. Taakkulu ilagaat taaguuserneqartoq Taiwan Qaqqatoqqamiittoq. 1990-ikkulli aallartisimalersut raadareqarfiit nunatsinniittut atorunnaarput Amerikkarmiuniillu qimanneqarlutik. Qaqqatoqaq raadareqarfinngortinneqalermat Itillip iluani Eqalugaarsunniit Qaqqatoqqap qaavanut aqqusinnilerneqarpoq 2010-lu aallarnerfigalugu aasarisseruttornerani juulimi kammalaatigigaat Qaqqatoqqamut cykeleriartalerput. Ukiuni taakkunani cykelertarnitsinni timersortartuunngitsorpassuit arlallit qaqeqatiginikuuagut. Taamaammat timersortartooqqissaartariaqanngilaq imaluunniit cykelillarpissooqqissaartariaqanngilaq. Qaqqalerissimanissaq assut pingaaruteqartarpoq. Soorlu Nasaasaaq Palaseqaqqaalu una Summioqaqqaa atortarparput sungiusarfigalugu. Nissut aamma cykelernermut nukkissaannarnagit qaqqalerinermut aamma sungiusarfigisarlugit. Iluaqutaasarpoq assut. Mianersornissarli sillimaffissaavoq, assakaasunillu qaartoortoqarsinnaasarmat ilaartuutissamaasersortarput, aasarisseruttorneranilu cykelertaraluartut sila ilaatigut qiianarsinnaasukasiusarpoq. Ammut mianersuutassaavoq aqqutaata ilaa ujaraqarlunilu ujararpassuaqarami tammiffigalugu assut annernarunarluni. Taamaammat mianersornartorujussuuvoq aamma piumasaqaatigisarparput pinngitsoorata nasarsuaqassasugut ammut tammilluta avaassagaluarutta ilaa taanna eqqarsaatigalugu. Ilaaqqaarama qaartooratta tuaviinni ilaartuigama. Sunaaffa naammassimanngitsoq 10 kilometerit missaat ingerlareerluta aamma qaartooqqikkama. Imaak pullaaqqikkami. Sunaaffa aamma tuutu qaartoorsimasoq taamani. Tassani oqaluttualaartorujussuuvugut. Siullianiapajukkaluarluta kingullinngoriasaaratta. Ukiut ilaanni tassa misiginikuuarput sialleqqammersoq majuarlutigu, taamanikkut aamma eqqaamavara pikkunartorujussuusoq sioqqat aqilisimagami qaaseriarami ilaa taava cykelerfigalugu assut oqimaalluni arriikkuilluni. Tassa assigiinngitsorpassuarnik misigisaqarfiginikuuarput. Amerlanerta majuarluta sila putserujuttoq qulisimallunilu. Taava tappavunga qaqqartaanut qaqigakka minigami siallerlunilu assut qiianarluni oqorsaateqarpiarani. Taava qaarpiaanut qaqigatta nittaakkami juuliinnarsuarmi. Nittaattup taassuma paasitippaanga qanoq aamma nillersinnaatiginera Qaqqatoqqap qaavaniilluni. Taavalu tujuluarassaannani nassarlunga aamma taarsissutissaannani timersuutikkalu oqorpallaaraatik. Taamanikkut eqqaamagakku ilaagatta assut qiiallugu. Ammullu tukkarsorsinnaanata kissassissutissamik. Tassa naqqinninnissarput. Tiimerpaalussuartut misinnarpoq. Tiimi missaannaaniikkaluartoq. Cykeleriarneq sapaatip akunnerata naanerani ingerlannerusarnerarpaat tallimanngornermi aallartarput unnueriarlutillu arfininngornermi ullaakkut qummut ingerlaartarlutik. Taamaallutilli sila ajorsisussanngormat unnuaannarsuarmi cykelerlutik misilissimavaat. Unitsiinnarusunnatigut tassa isumaqatigiippugut kujamukarnitsinni asu silarlummut angumeriteqinaagut tikikkutta unnuakkut ingerlaannaq qummukarniarta. Nå. Apuutereerpugut ingerlaannaq majuarniarta cykelerluta. Tassa unnuaannakkut cykelerluta aallartippugut taava ullaassakkut apuussorlutillu ilaa pipput aatsaat. Aamma taanna immikkuullarissorujussuuvoq unnukkut aqqanernik qummukarluta aallarpugut, tassa seqineq qummukarnitsinni tarrinnera malugivarput amukarnitsinnilu aamma seqernup nueqqinnera misigalutigu assaa taanna immaqa misigisatsinni nuannernerpaat pikkunarnerpaallu ilagaat immikkuullarikkami unnuakkut sukkilerluni. Taava qujanartumik apuutereermata tamatta piareeriaratta silamukaqqippugut avannamut. Tassa angumereqqalaarlugu apuukkattalu silarlulerluni. Cykeleriaqatigiittartut aalajangersimasuunerusaraluartut ukiut ingerlaneranni arlalippassuit cykeleriaqataallutik misiliisarsimapput. Qummukajaarsuaq taanna kingulliup tullia isorartoorujussuugami qummukarusaaginnaavilluni, taava tassuunaartilluta tassa qilusoornerit takkussuuttaramik, tassa iigarsuarmi taanna taasarparput nuannersunik tissinartunillu, tassa taanna Qummukajaarsuaq eqqaamasaqarfiuvoq. Qilusoornerlu ilaannut sakkortulaavissorsinnaasartoq Maliup oqaluttuaritsiarpaa. Assersuutigiinnarlugu taamanikkut soorlu cykeloqataasut aamma qilusoorlunilu cykelinik uppeqatigiinnartarpai nassarlugit nissunik kivissinnaannginnamigit. Cykeleriarnerit ilaanni misileereertoq qungujussaarussimasoq aamma naammattoorneqarsimavoq. Aqqusernup qeqqaannarsuanut ingilluni issiasoq. Annuttorujussuulluni. Taava Camilla aperisimagamiuk: Susutit? Nerisunga. Annoriaqqiffissaarutigivillunilu. Sunaaffa immaqa qasuuittukasaalluni maangaannarsuaq ingissimasoq. Misileereertup allap qummut ingerlaarujoorneq naatsorsuutigisaminit qasunarnerujussuusoq misigikutsoorsimavaa. Naapikkatsigu oqaleriallartoq: Tai Facebookimi assisi isiginnaaraangakkit kikkut tamarmik qungujulasut, uanga qungujussaqanngippunga. Nukillaavittukasaalluni. Nuannersuussaq ilerisarpaa tassa Qaqortoqqap qaavanut qaqigaangatta qaarpiaanut tassunga aatsaat mobiiligut attaviginiittarput, ilaquttagut Sisimiuniittut allamiittulluunniit tassa sianerfigisinnaanngortarpagut. Imaluunniit Facebookimi isilaarnissaq, assini ilisilaarnissaq periarfissaasarput aamma nuannequtaasa ilaat. Taava tassa kingusinnerusukkut oqaluttuarivaa tusarnikuugamiunngooq tappikanngaanniit qaavaninngaanniit telefoni signaaleqartartoq, taava arnaatiminut sianerniassagami taassuma qaqitippaa. Immaqa signaaleqanngikkaluarpat immaqa mukaannarsimassagaluarpoq. Takornarialerinermik suliaqartartut ukioq manna aaqqissueqataapput assigiinngitsunillu sammisassaqartitsillutik aammalu ATV-t atorlugit Qaqqatoqqamut majuarnissamut periarfissiipput. Cykeleriartartut ilaqutaat ukiuni siuliini ilaajuartaraluarlutik ilarpassuisa Qaqqatoqaq qaqisarsimanngilaat, ukioq mannali ATV-nut ilaallutik qaqinissamut periarfissinneqaramik nuannarisimaqaat. Attartortut ilaat oqarpoq tupinnaq takullugu. Tapersersuisuarnikuullutik kiisami aamma nammineq takullugu qanoq isikkeqarnera, aqutaa tamaat Qaqqatoqqap qulaani tappavanerujussuarminnut ammukarnera tamaat misigalugu. Taavalu aamma cykelerfia takullugu tupinnarpoq, aamma aqutaa kusanarnermik, pinngortitarsuaq tupinnarnermik Qaqqatoqqami aqutaa tamaat. Periarfissinneqarnertik qujamasuutigisorujussuuaat. Nuna tamanna annertuujugami aamma uumasoqarfiuvoq. Qummukaraanni uumasut, tuttut, ukallit, aqissit naammattuugassaasarput. Taserpassuit isikkivik pilluaammisaarnartaqaat. Uanga nunatta pissarititaa nuannarisaqartuugama. Taava qummukarninni naasulerisarama ilaatigut apungajattarlunga. Tupinnangaarmat naasorpassuit nunap pissarititai. Sisamassaani peqataagama assut tuttoqarami qaava. Tamanna Amerikkarmiut radareqarfikuata nalaat. Suaarakkit tuttut. Aggustimi takussaagut. Taava taamatut suaareerlunga. Asuliinnaq tunumut qiviarlunga. Tununni malikkaanga. Aa, perit, perit! Assut tupannarami. Nujuikkamimmi tassa nalusimanngilaa soorunami. Piniuteqanngitsugut, allaaseqanngitsugut. Siornaakkunni eqqaamavara tappikunga, tassami qaqiartornitsinni narlornersaanut pereerlunga tuttut aqqusernup sinaaniikkamik arlalialuit. Taava tassa saneqquttunga isiginnaariarlunga. Qaangiutereersunga ataatsip tununninngaanniit malerujuuleraminga aqqusinikkut. Tunummut qiviartungalu unillunilu, aallartungalu aallarlunilu. Kisianni suli umimmassuarnik naammattuinikuunngilagut. Tuttoqangaatsiarpoq arlalinnik naapitsivugut. Taavalu terianniamik aamma takuvugut. Cykeleriartarnerup aaqqissuussaasumik siunissami ingerlanneqartalersinnaanera takornarialerisartut suleqataaffigeqqissallugu eqqarsaatersuutigilereersimavaat nunatsinneersut nunattalu avataaneersut peqataatinneqartalersinnaanerat periarfissaasorigamikku. Ingerlatagut ukuugamik nunanit allaninngaanniit sisorariartartut annermik. USA-minngaanniit, Ruslandiminngaanniit, taava aamma Europaminngaanniit tikittoqartarpugut ukiut tamaasa sisorariarlutik. Taava taakkua sisorariartartut annerusumik illoqarfimmiinnatik asimiittarput. Taava asimiinnermi aamma assartuassaqangaatsiartarpoq. Taamaammat sungiusimareerparput kisianni aatsaat una taamatut aaqqissuussineq misilipparput. Taama annertutigisumik. Naatsorsuutigivarput taamatut aaqqissuussisaqartalerneratigut peqataasarneq aatsaat iluamik immaqa pilerigineqarnerulissaaq aamma naatsorsuutigivarput taakkua pissutaallutik taavalu aamma nittarsaannerusalerutsigu immaqa Sisimiut avataaninngaanniit allaammi immaqa nunatta avataaninngaanniit peqataasoqarsinnaalissasoq. Pingaartipparput illoqarfimmi pioreersut aamma allat peqatiseralugit suleqatiginissaat. Taamaalilluta nukitsinerulissagatta. Torraanerussagaluarpoq taamatut. Uaguunngikkaluartoq allanik akisussaaffimmik tassani kivitsisoqarsinnaavoq. Taamaasilluni aamma nittarsaassineq annertunerusoq. Qaaqqusineq avammut annertunerusoq. Pisinnaagaluarpoq. Uagut aamma attaveqareeratta nunanut allanut. Taanna sulissutigillugu aallartissavarput, cykelertartut, kisianni aamma arpattartut, soorlu assersuutigalugu Majaaq Tuutulu Ajaajalu arpapput. Taava avataani arpattoqarusuppat, aamma taakku tikilluaqqusaanissaannut takorloorparput. Pisuttoqarpoq, ataataga Frederik Møller pisuppoq, qulaat tamaat angoriarlugu ammut. Uanga utimulluaat. 10 timer missaani, 10, 11 timer missaani ingerlavaa. Taannali sioqqullugu aamma ulapissimaqaaq. Unnuarsuaq naallugu sininnani tupersuaq ikkussorpaa. Periarfissat amerlasoorujussuupput taamatut eqqartueqatigiittoqarsinnaavoq aamma akisussaaffik Greenland Extreme tigerusukkuniuk aamma eqqartorneqartoqarsinnaavoq soorunami. Taanna ingerlanniaramikku assut isumalluarnarpoq. Aamma taamatut ineriartortinneqaqqissinnaagami una qaqqatoqaq. Inerikkiartornerani assut nersuukkusunnarmik nunaqqatitsinnut, kalaaleqatitsinnut. Suleqatigiisserinninnerillu allat, taakku aamma takorloorparput aallartisassasut piffissaq sioqqutingaatsiarlugu pitsaanerusarami aallartiaarluni. Taavalu illoqarfimmi kikkut suleqatiginissaat. Aamma taanna misissortariaqassavarput kikkut peqataarusunnersut. Kalaaleqatitsinnut nittarsaannerusinnaagutsigu naatsorsuutigivara sineriamminngaanniit peqataasoqarnerusalissasoq soorlu Arctic Circle Race-eriakaasarput eqqarsaatigalugu Saneersuminngaanniit aamma cykelernermi arpannermi nuannarisallit taamaasiorsinnaapput, isumaqarpunga torrattorujussuullunilu nuannersorujussuussasoq, tamanna angusinnaagutsigu siunissami. Sisimiormiut unammillerteqalerniassapput. Avataani. Christina isumaqarpoq Qaqqatoqqamiittoqarnerani timersorneriinnaanngitsoq ingerlanneqartarsinnaasoq. Kulturi, pikialaarneq, asimiinneq, peqqissumillu inuuneq, taakku ataatsimoortillugit arlaannik sammisassaqartitsineq asimi. Tassa taanna qitiuvoq, taava apeqqutaaginnarpoq qanoq immersorneqarnissaa. Pisuttut arpattut cykelertullu. Tassa taakku torraasagaluarput ataatsikkut ingerlanneqarsinnaagunik. Peqataasut ilaata aamma eqqaavaa torrassagaluarpoq checkpointeqarsinnaasuugut pisuttut. Assersuutigalugu aallarfimminngaanniit checkpoint tikillugu uterlugulu. Taava taakkua pisuttussat nalunngilaat sumut ingerlassanerlutik sumullu, qaqugukkullu utissanerlutik. Taavalu immaqa aamma siunissami posteqarneq. Uninngasoqarsinnaaneq aqqutaani, imermik tuneeraasut, imaluunniit sillimaniarnikkut aamma paarsisut. Taakkua aaqqissuussaanerusumik ingerlalernissaat aamma torraasagaluarput. Taanna sillimaniarneq upalungaarsimaneq taanna 100 procentiusariaqarami. Timersoqataanngikkaluarluni pisup ingerlanneqarnerani kikkulluunniit peqataasinnaanerat aqqutissiuukkusunnartoq Christina oqarpoq, soorlu aamma nammineq angallateqanngitsut periarfissaqartillugit. akisivallaanngitsumik asiaqataasinnaaneq. Taavalu aamma meeqqanut, inuusuttunut, utoqqarnullu suli pisinnaasunut aamma taanna periarfissaq annertusarusupparput. Takorluukkavut malinnissaat taakkua tullinnguuppoq. Unnuiffissanik tupinik pilersitsiniarnissaq aamma anguniagassat ilagilertussaavaat. Inuit tupeqarnata aggertissaq unnuinissaanut periarfissiinissaq taanna aamma ilagigamikkit. Ukioq manna inuppaalussuit peqataanerat meerartaqarluarnerallu Kristinakkut nuannersumik misigisaqarfigilluaramikku suleqataaqqinnissannut pilerinarnerulersitsiinnarsimapput. Ilaquttat, meeqqat, ilaasa ernutat ilagalugit. Assut taanna mamaq. Isigalugu assorujorujussuaq qamuuna aamma nammineq ilaqutariinngikkaluarlugit, attortinnartorujussuuvoq, peqataaffigalugit. Unammiuaariarluni aallaraanni ilaquttat ilaagaangata isiginnaaraangata isumaqartorujorujussuuvoq aamma taanna. Timersorneq, peqqissuseq, peqqinnartumik inuuneq, taakkua peqataaffigalugit ineriartortitseqataanissaq aamma nukinnik tunisivoq. Qaqqatoqqami eqqaanilu takusassat, misigisassat pinngortitallu allanngorarnera amigaataanngivissut Kristina oqarpoq. Portusoorujussuugami qaqqaq. Ilaanni eqqarsarnartarluni aamma una qanoruna ililluni ujarak tassunga pisimasoq. Tassalumi pinngortitarsuup sananeqaataa tupinnangaarmat. Qorsooqqissisarlunilu panerpasitseq. Taakkujut qalipaatit qorsooqqissullu ataatsimoorneq taanna tupinnaqutigigamigit. Taava qummukarnerani qiianarsiartorneq taanna assut malinnarami. Nalunagu tassa tappavanerujussuarmiilersimavugut aputeqallattaalernera aamma taanna tupinnaqutaavoq. Qorsooqqimminngaanniit apummut angulluni. Pinngortitarli paarilluartariaqaripput Karl Jørgen Enoksenip pingaartuunerarpaa sumiluunniit asiartarfiit tukattumi qimanneqartartut naammattuugassaasarmata. Eqalugaarsuillu ukioq manna torersumik qimanneqarnissaat aaqqissueqataasutut isumagisimavaat. Pitsanngoraluinnarlutik massakkut ajunngitsumik qimanneqarput uagullu aaqqissuisut torersaallutalu eqqagassanillu katersilluta, taamatut ingerlavugut. Ukioq manna suleqataasut pisussaq sioqqullugu suliniapallassimagaluarlutik aaqqissuusseqataanertik iluatsilluarnerarpaat. Taakkua tamaasa aaqqissuunneqarnerini kingunera unnuk taanna. Inuit nerrut isigalugit. Suli ilaat qeratakujullutik, qasoqqakujullutik, immaqa ilaat sinilaarsimallutik. Nuannaarnerat isigalugu uagutsinnut aamma nukinnik tunisinngitsuunngilaq. Assorujussuaq misigisimanarpoq suliarput taamatut takorluukkatsitut tunniussisinnaanerput tassaniinnera soorlu uanga takusutut illugu. Sukkilertuinnaanngitsut kisianni ilaqutariit ataatsimoornerani nerrunnerit, oqallinnerit, nuannaaqataanerit assut allatut misiginarpoq. Ukiut kingulliit qulit Qaqqatoqqamut cykeleriartartut qularatik oqarput Qaqqatoqaq misigisassarsiorfittut timersorfittullu siunissami inerisarneqarsinnaalluartoq. Isumaqarpunga pinngortitarsuup pikkunassusaa, kusanassusaa taanna pilerisaarutigilluarneqarsinnaasoq taavalu qummukarlugu, pikkunassusaa soorlu ilaatsaannguaq eqqartukkakka qilusoortarnerit, qasulluni naggataatigut nukissaarukkiartornerit, taamaattunik nuannarisalinnut tassa piukkunnartorujussuuvoq. Piukkunnaqaaq, nunarsuarmioqatitsinnut aamma takorunnaqaaq. Ukua nalunngilarput nunarsuarmioqatigut cykelerneq mountainbikimik taallugu soqutigisallit amerlaqaat. Aamma nittarsarluarnissaa assut kissaatiginaqaaq. Innersuukkusunnarpoq taamatut. Taava immaqa ikiliartorata siunissami amerligaluttuinnarniassagatta aamma, immaqa nittarsaannerulaarlugu avataaninngaanniit peqataasoqartalerniassammat. Angisoorujussuanngorsinnaavunga una, misigisassaq immikkuullariittuugami. Tassa uani pinngortitami inneqilaa illoqarfik najugaqarfigisaq qimallugu. Inoqarfiunngitsumi tammaarsimaarfittalimmi eqaloqarpoq, tuttoqarpoq, uumasoqarpoq nuannersorujussuuvoq. Taamaattumik taamatut aaqqissuussalernissaq aamma torraagisinnaavara. Naluara nunatsinni allami taamaattumik periarfissaqarnersoq. Isumaqarpunga cykelernermik ilungersorlugulu timersuunnermik soqutigisaqartoq eqqarsaatigalugu Qaqqatoqaq siunissami angisuunngorsinnaasoq aaqqissuussaq. Qaqqatoqqap nunataa annertoorujussuuvoq atorluarneqarsinnaasoq aaqqissuussamik sillimaniarnik aamma imminut illersorsinnaasumik aqussinnaagitsigit ingerlallugulu. Taava isumaqarpunga periarfissat killeqanngitsut. Periarfissaqarnermut aamma pinngortitarput atorluarnngikkipput una uagut kalaallit. Una avatangiisit eqqarsaatigissagaanni pinngortitarlu periarfissaq annertoorujussuuvoq. Nunap assinganik isiginnaartarlugu, portussusai misissortarlugit, nuna soqutiginarnermut taanna. Siornaakkunni uagut ikinngutigiulluta Italia avannaani qaqqani cykeleriarnikuuvugut aamma takusinnaavarput nunarsuarmioqatitsinni cykelferiami immaqa taaneqartartut nuannarineqartorujussuusut, taamaammat taakkununnga soorunami nallersuussinnaalluarpoq nunani allani soorunami sanilliullugu taakkunatulli aqqusineqartiginngikkaluarluta. Kisianni pinngortitaq eqqarsaatigalugu isumaqarpunga immikkut misigisassatut piukkunnartorujussuusoq. Peqataasoqartarput allanik qallunaat nunamiut allamiullu, immaqa assut soqutiginarnermik avammut nittarsarnissaa. Taava ila misigisaq nuannersuugami una taavalu pinngortitarput avammut qanoq nittarsarnissaa assut pisariaqarpasikkami. Turisteqarnermut aamma iluaqutaassaaq. Aanip Qaqqatoqqami cykeleqataajuartarnini nuannarilluinnarpaa. Pinngortitami angalanermik qaqqasiornermillu nuannarisaqarluartuugami. 70-eqarpunga illuttut 2001-imi taarsernikuupput. Taava nakorsaq oqarpoq ukiut 10 atussavatit, ukiut 20-nngulerput atorlugit sulilu ajoquteqaratik. Taava tassa taanna aalarusaartuarnera isumaqarpunga iluaqutaasoq. Tuutu Qaqqatoqqap qaavanut cykelerluni maannamut sukkanerpaanikuusimavoq. 2 timer 46 minut ullumi manna tikillugu suli anguneqarnikuunngilaq. Anguneqarpammi? Tassa anguniartariaqassavara pisinnaatillunga cykelerlunga. Aa. Tullissaanimut qilanaarnarserpoq naak sakkortugaluaqisoq. Ajunngeriaruma peqqissitaallungalu qilanaalereerpunga. Tassa soorunami neriuutiginaq tullissaanimut suli amerlanerit peqataasinnaassasut nuanneqigamik misigisarlu assut nuannerluni. Qaa sungiusalaarlusi peqataarusuttut takanna tikilluaqqusaapput kikkut tamarmik.